saja saya rasa belum cukup. Kalau anda bergerak juga dengan revolusi, akan kembali kepada seperti dulu-dulu juga. Ha? Oh, bahwa wajib lom. Ha. Jadi, kiban muphom beuseb syarat. Syarat nyang pertama, tuboh. Nyoe bahasa kias. Syarat nyang keudua, hati. Syarat nyang keulhèe, nyawöng. Syarat nyang keupeuet, roh. Di dalam tuboh na ie, di dalam tuboh na apui, di dalam tuboh na angén, di dalam tuboh na tanoh. Diriku adalah alam, alam adalah diriku. Nyan ban. Jadi untuk, bèk ka klik ilèe hai muong. Jadi dalam untuk perkara nyoe, persiapkan lahé ngon batin. Soal cok merdeka nyan sangat mudah sebetulnya jih. Sangat mudah, mudah that-that. Hana hék. Tetapi ureueng Aceh nyan hana mampu geucok, hana geutem ikot perjuangan indatu-indatu nyang ka geumè iman, Islam, tauhid dan makrifat. Na saboh pendapat tacok nanggroe tapeudong agama ilèe. Na saboh pendapat tacok, tapeudong agama baru tacok nanggroe ilèe. Nyan cara-cara pemikiran lagèe nyan beutôi, tetapi hana meuho lom. Ka lheueh lôn peugah meunoe, tubuhmu adalah alam, alam adalah tubuhmu. Nyan. Jadi nanggroe Aceh nyan, agama nyan na lam tuboh. Agama untuk tapeudong agama kan tapeudong bak nanggroe, peudong bak bansa Aceh nyan keudroe. 6666 ayat. Kan peudong bak kitab, kan peudong bak buku, kan peudong bak undang-undang. Peudong pada diri ureueng Aceh. Apabila ureueng Aceh nyang ka teudong deungon agama, nanggroe cit dalam tuboh. Maka menyatulah ie, apui, angén, tanoh. Berdaulat nanggroe Aceh. Nyoe keuh keukuatan ureueng Aceh suah geumita. Kan ramé, ramé tapi leumoh, tapi bacut, tapi keukuatan kuat. Hak ngon batil nyan han menyampu, ie ngon minyeuk. Minyeuk teutap minyeuk, ie teutap ie. Persoalan jih kiban cara peudong agama bak diri bansa Aceh, kon bak buku, kon bak undang-undang. Karena tuboh nanggroe Aceh dalam tuboh ureueng Aceh nyan keudroe. Teudong ureueng Aceh, teudong nanggroe. Reuloh ureueng Aceh, reuloh nanggroe. Meunan bacut dari lôn, sekian Syekh Gam. Masing-masing mintalah kebenaran untuk peudong nanggroe Aceh. Göt, teurimong geunaséh, Teungku Sultan, closing droeneuh menggambarkan memang konsep revolusi bunoe ka lôn jelaskan dari awai. Yang sangat penting, uroe nyoe geutanyoe harôh tapahami bahwa di Aceh nyoe tanggong jaweueb geutanyoe mandum, kon tanggong jaweueb lôn. Teuntèe lôn salah sidroe nyang tanggong jaweueb teuhadap Aceh nyang lôn peugah bunoe tanggong jaweueb darah dan tanggong jaweueb seujarah. Maka lôn hadir, kareuna mantong lôn seuhat dan lôn mantong panyang umu. Jadi sigohlom nyan teuk lôn closing cit, ya, kareuna nyoe hana lé tajak sampaikan nyan closing. Nyoe tajok keu Teungku Alif Lam Mim, gurèe muda geutanyoe, silakan closing watèe sampai habéh droeneuh closing. Kareuna nyoe closing hana meudaleh kareuna watèe na 30 menit teuk. Lanjut Teungku Alif Lam Mim. Oke, terima kasih. Bismillah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Closing statement lah. Jadi memang antara lhèe bahasa dapat dipahami yang bahwa peureulèe piôh mupake dan duek mupakat. Nyang ka tatem piôh mupake dan duek mupakat, insya Allah akan geupeuleumah jalan-jalan kebenaran Allah Subhanahu wa Taala. Untuk menempuh jalan kebenaran nyoe, teuntèe ka lheueh na seujarah. Pakriban cara menyelesaikan satu persoalan nyang ka na terjadi di ateueh muka bumoe nyoe, mulai dari Nabi Adam hingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang mandum ka lheueh na seujarah. Pakriban seujarah masa Nabi Lut, pakriban seujarah masa Nabi Nuh, dan pakriban masa seujarah masa jahiliyah. Nyang teuh kaum nyang ikut kebenaran, nyang teuh kaum nyang ingkar terhadap kebenaran, nyan tetap saban sampai kiamat donya kaum nyan cit. Jadi, Geutanyoe hanya mengikuti jalan yang telah digariskan oleh Allah dan mendapatkan jaminan daripada Allah jalan keselamatan. Jadi, nyang toh jalan keselamatan yang mendapatkan jaminan daripada Allah adalah jalan nyang ka lheueh geupeutunyok melalui Rasulullah, sahabat, mukmin masa lalu, hingga trok bak indatu bansa Aceh. Maka di indatu bansa Aceh ka lheueh geupeuleumah contoh jalan menuju kepada kebenaran, geupeudong Islam lam bumoe Aceh secara kafah. Dari abad ke-6 sampoe keu abad 16, ka lheueh geurasa di bansa Aceh. Indatu-indatu geutanyoe geumeuudeb mulia dan geumeumaté mulia. Maka di uroe nyoe, geutanyoe nyoe, apabila taneuk keumbali udeb mulia dan taneuk maté mulia, maka keumbalilah dalam konsep pendidikan nyang ka lheueh neukeubah lé indatu geutanyoe bansa Aceh, yaitu pemahaman iman yang benar dan pemahaman Islam yang benar, serta bertauhid yang benar, serta bermakrifahlah, mengenallah. Maka nyanlah konsep nyang hak. Maka ketika konsep nyang hak nyoe dijalankan oleh tiep-tiep individu bansa Aceh, maka hak nyoe akan kembali kepada yang hak dan yang batil akan kembali kepada yang batil seperti pada sejarah-sejarahnya. Jadi kebenarannya hai prang. Jadi ka lheueh geupeuleumah bak Rasulullah, nyang ingkar tetap ingkar. Nyang hana peudak pakat ureuëng nyang ingkar. Tetapi Rasulullah hanya mengajak kepada kebenaran. Soal ingkar atau tidak ingkar nyan adalah ketentuan daripada Allah. Jadi geutanyoe bék bosan-bosan menyuarakan kebenaran. Insya Allah bansa Aceh kembali berdaulat ketika bansa Aceh ka dapat memahami kembali dasar-dasar pemahaman iman, Islam, tauhid, makrifat kembali kepada diri. Wallahu a'lam bishawab. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn hana leubeh penjelasan teuk bak closing. Nyoe Teungku Liu Sutri ka habéh watée, mungkin droeneuh neudeungoe di YouTube, jeuet neubi cit droeneuh closing. Jadi peue nyang neudeungoe bunoe. Nyoe hana lé tajak, peue kheun, saling sambut menyambut bahasa. Lanjut Teungku Liu. Teungku Liu, na droen mantong? Göt. Mungkin Teungku Liu tinggai geudeungoe mantong. Nyoe lôn nyang closing, na watée 15 menit teuk paléng lôn pakai seuhabéh closing mantong. Jroh kru seumangat keu mandum aneuëk bansa lôn bansigom donya. Pat mantong droen tinggai. Uroe nyoe beu ék tapahami lhée boh peumahaman geutanyoe harôh tapaham seuteulah teujadi MoU Helsinki. Seuteulah teujadi MoU Helsinki, beuna lhée boh peumahaman lam jiwa rasa geutanyoe, barô geutanyoe jeuet tapeutamong droe teuh dalam solusi Aceh ukeue. Phon-phon jih geutanyoe beutateupeue droe saboh bansa nyang na lam seujarah, bansa nyang meudaulat, meurdehka ateueh nanggroe droe teuh nyang memang dithée oleh donya sibagai bansa nyang na di dalam peuta donya, malah sibagai bansa nyang menguasai Asia Tenggara dan Eropa. Nyan keuh bansa Aceh nyang hanjeuet tapeugadôh nyan. Pat mantong tatinggai. Peu keuh tinggai di Eropa, peu tinggai di Malaysia, peu tinggai di Amerika, peu tinggai di Australia, peu tinggai di Indonesia. Indonesia nyan Aceh Indonesia. Tinggai di Jakarta pun Indonesia. Tinggai Kalimantan pun Indonesia. Tinggai di Medan pun Indonesia. Pat mantong droeneuh tinggai, nyang penting bék meutuka. Droeneuh saboh bansa na lam seujarah. Nyan nyang harôh tatanom bék sampai leukang dari jiwa raga sampai geutanyoe maté. Nyan saboh karakter nyang hanjeuet meutuka. Nyang keudua, geutanyoe beutapahami, nyan nyang lôn peugah nyoe adalah lam seujarah. Tapi realita jih peue nyang teujadi? Realita jih, na dua boh fase peujuangan Aceh nyoe gagal. Di saat peurtama, bahwa Aceh geuseurahkan oleh hasil muzakarah para ulama di Kutaraja deungon para ulama-ulama awai, maka Aceh nyoe bak 1949 leubeh-leubeh kureueng untuk jeuet neukalon bak sejarah, menjadi bahagian daripada Indonesia nyang sukarela geujok lé indatu geutanyoe. Baru seuteulah nyan, seuteulah geukalon keuadilan, keumakmuran lagée harapan lam seujarah hana, maka Daud Beureueh nyang ureuëng nyang menyerahkan Aceh dalam NKRI sadar bahwa nyoe ka kon lé. Maka Daud Beureueh akan kembali ingin mengambil kembali hak kedaulatan dan kemerdekaan Aceh, ternyata hana mampu lé. Karena Indonesia lheueh tabantu deungon sejarah modal pesawat, kapal laut, dan kekuatan diplomatik habéh tabantu, akhé jih Indonesia menjadi saboh kekuatan negara lagée negara-negara ini dunia. Gagal dalam pergerakan Daud Beureueh nyan disebabkan lahirnya pemikiran-pemikiran yang ingin bék lé tateubiet droe dalam NKRI. Maka disinan kheueh ka berbeda daripada ideologi keinginan daripada Daud Beureueh, maka takheunlah sinan fase pengkhianatan oleh Hasan Saleh dan rakan-rakan. Namun pada saat Hasan Saleh takatakan mengkhianati, tapi Hasan Saleh tanggung jawab mengkhianati nyoe geutanggong. Geupeurata keuadilan terhadap teuntara-teuntara nyang beusama gobnyan, na hak, na jabatan, na hak-hak udeb nyang laén dibiayai oleh negara. Arti jih hanya seubatas nyan mantong Hasan Saleh ék geutanggung jaweueb, tapi nyang jadi permasalahan, Aceh tetap di dalam NKRI. Maka kebijakan Hasan Saleh taseubut pengkhianatan berdasarkan ideologi Aceh Merdeka atau ideologi kedaulatan. Tetap nyan taseubut pengkhianatan. Kemudian nyang terpuruk na kheueh pengkhianatan nyang terpuruk setelah terjadi 1976, Allahyarham Teuku Hasan di Tiro geuwoe dari Amerika. Di saat gobnyan mantong menjabat sebagai pejabat RI di Amerika, dan gobnyan mantong pajoh gaji di dalam NKRI, dan gobnyan mantong meuseutia di dalam NKRI. Tetapi setelah gobnyan pahami kondisi Aceh sangat terpuruk, hana lagée di Eropa, hana lagée di Amerika yang negara tanggung terhadap rakyatnya, hukum adil dalam segala aspek, sumber alam jeuet tanikmati oleh droe teuh, tapi ternyata hana. Wali geukorbankan keuseunangan gobnyan dalam pemerintahan RI, bangkit keunoe u Aceh, geunyatakan deklarasi untuk bahwa Aceh harus lanjutkan kembali bak ideologi Aceh Merdeka, harga mati, na baiat dan sumpah. Namun peue nyang teujadi di saat bansa Aceh ka menyatu mandum, ka siap keureubeuen droe demi satu kata, yaitu merdeka. Keureubeuen rakyat, penyiksaan-penyiksaan, kontak senjata, prang dan seterusnya, nyan walaupun akibat prang tetap na resiko kedua belah pihak, cuma resiko nyang paleng rayeuk na kheueh geutanyoe bansa Aceh dan rakyat Aceh. Tapi bansa Aceh, rakyat Aceh hana geukira nyawöng dan harta demi saboh kata, yaitu merdeka, sesuai deungon ka geudoktrin oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, hana istilah talu lam prang. Kudidik gata, kheun Wali, untuk muprang, kon untuk menyerah. Kudidik gata untuk muprang, kon untuk jak mita keureuja. Kudidik gata untuk muprang, tujuan jih meunang, kon jak meunyeurah. Nyan kheun Wali doktrin. Maka dasar nyan kheueh bansa Aceh siap geutem meumaté-maté demi saboh tujuan nyang sama. Tapi nyang sangat menyakitkan peue, di saat Wali ka tuha, di saat Wali ka mulai leumoh, disinan kheueh ditamong peungkhianat-peungkhianat untuk dimita keuseumpatan, seumoga peujuangan nyoe beujeuet keuuntungan bagi ureuëng nyan, beujeuet dicok laba oleh keulompok-keulompok nyan. Teunyata teubukti deungon na tsunami, teujadi tsunami 2004, maka teupat alasan awaknyan untuk dicok peujuangan nyan untuk keupeuntengan keulompok nyan. Seumusti jih, tsunami nyan kheueh tanda Allah, cara Allah untuk geubi hak peujuangan Aceh, seumoga Aceh nyoe jeuet tadong keudroe ateueh dasar huköm-huköm droe, deungon hadirnya para tokoh-tokoh donya, teumasok Sekjen PBB watée nyan, Kofi Annan. Nyoe bék sampai disalah artikan. Troh Clinton, troh negara-negara nyang adidaya, baik nyan Jepang, Jerman, u mandum nanggroe di donya hadir keunan. Nyan sibagai tanda Aceh nyoe seumusti jih kana peungakuan. Seuharusjih Aceh nyoe ka merdeka. Tapi, karena memang Indonesia dibaca soe nyang cok keubijakan apabila nyoe merdeka, maka dikalonlah na Malik Mahmud, salah sidroe mafia Singapura, nyang uroe nyoe ka ditamong di dalam tuboh GAM. Maka ditinggalkan ureuëng-ureuëng nyang na lam revolusioner Allahyarham Teungku Hasan di Tiro di Gunong Halimun, Doktor Husaini Hasan, Insinyur Asnawi, dan laén-laén dum nyang mantong udeb ditinggalkan mandum ditamong jih untuk dicok keubijakan, karena na target apabila bak saboh watée jih jeuet ditamong untuk dipeumeunyeurah teuntra-teuntra nyan, maka awaknyan akan na untông. Nyoe kheun konspirasi jahat nyang dilakukan oleh si Malik dan rakan-rakan. Maka nyang keu dasar seuharusjih geutanyoe ka merdeka deungon cara Allah. Di saat geutanyoe ka hana lé daya tamuprang panyang luar biasa, keureubeuen bansa karab putôh asa, tapi seumangat bansa Aceh hana meurasa putôh asa. Seuharusjih deungon troh sekjen nyan saban diantar surat peungakuan. Deungon troh tokoh-tokoh donya saban deungon diateken keuinginan bansa Aceh. Tapi sanggob Indonesia mubalik kondisi nyan karena dimat Malik Mahmud dan rakan-rakan untuk dikhianati perjuangan. Nyoe realita nyang teupeugah. Syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe geutanyoe peureulée takeumbalikan, karena Aceh kon milék mafia-mafia nyan padub, tapi Aceh milék bansa Aceh. Milék bansa Aceh. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Maka nyoe keuh solusi deungon cara revolusi untuk tanyatakan droe teuh bahwa geutanyoe hana tateurimong keubijakan si Malik mafia Singapura nyan. Hana teurimong. Karena sangat menyakitkan, jak peutalo prang, jak peumeunyeurah, jak koh beudi-beudi, jak bubarkan teuntra. Nyan jantong daripada peujuangan, nyan simbol daripada keunegaraan. Jak peugadôh lé. Maka keutika ureuëng droeneuh ka neupaham, maka bangkit untuk tanyatakan sikap hana tateurimong ateueh keubijakan konyol nyang dilakukan oleh Malik dan rakan-rakan. Dan keudua, geutanyoe akan talakée tanggong jaweueb peue nyang ka dipeugasien teuntra-teuntra, ka dipeugasien rakyat oleh awaknyan, karena jatah-jatah hasil daripada kompensasi dari MoU dirampas oleh awaknyan mandum, hak-hak rakyat, hak-hak teuntra. Nyoe wajéb lakée tanggung jaweueb bak awaknyan. Maka nyang keulhée, geutanyoe akan tanyatakan sikap bansa Aceh untuk melanjutkan perjuangan sinambong indatu. Maka lagée nyan kheueh, geutanyoe harôh na dua boh pilihan. Salah saboh. Saboh, apabila ureuëng-ureuëng droeneuh memang ingin lagée nyoe, lagée nyoe ju Aceh, berarti tamolah lam MoU. Nyan pilihan ureuëng droeneuh. Tapi nyan teutap batil. Nyan adalah saboh keujahatan nyang terorganisir. Maka oleh sebab nyan, apabila droeneuh hana neuinginkan lagée nyang ka neucok bahwa pedoman, bahwa ideologi Aceh Merdeka harga mati merdeka, maka meusaboh droe di dalam perjuangan kekuatan rakyat, yaitu revolusi. Maka, di dalam saboh pernyataan, apabila geutanyoe peujuang-peujuang nyang ikhlas karena Allah taseungab, maka pengkhianat akan merajalela dan akan pengkhianat semakin berani karena geutanyoe ka taseungab. Padahai awaknyan padub droe sagai, Malik dan rakan-rakan padub droe sagai. Karena pengkhianat nyoe terorganisir, terstruktur, na sistem, maka awaknyan seakan-akan kong. Maka nyang mampu meulawan sistem pengkhianat, nyoe kheueh keukuatan rakyat, revolusi, solusi untuk talanjutkan perjuangan. Lagée nyan mantong, lôn akhiri, bék sagai-sagai ureuëng droeneuh hana ék neupahami toh keukuatan, toh kaum-kaum pengkhianat nyang dukung pengkhianat, toh kaum-kaum nyang mantong jak bak jalan fisabilillah, siap jak dan syahid, nyoe beuneuteungoh beda. Karena munafik dan pengkhianat nyan dikeue beda, di likot beda. Dikeue tanyoe meugot, watée likot tanyoe peue ikheun, diteunak, dikeuneuk jeubak, segala macam. jikeuneuk poh segala macam. Akan meunoe, akan meudeh. Ha? Nyoe keuh neuteupeue keutika na video-video dan siaran-siaran nyang meujelaskan beuet teuoh beda. Toh nyang kheun peungkhianat, nyoe keuh gerombolan Malik dan rakan-rakan. Nyan keuh peungkhianat-peungkhianat ureuëng. Toh nyang meudukong awaknyan, nyan keuh ureuëng nyang na nikmat-nikmat di sinan. Nyan pasti neuteuoh beda watée na pernyataan difitnah meunoe keu geutanyoe nyang teungoh tajalankan peujuangan. Ditudoh meunoe, ditudoh meudeh. Seumeuntara awaknyan nyang ka jeulaih, si Malik, Muzakir Manaf, burung Garuda bak talak ipeuduek. Bajée pramuka dipakai tiep uroe Tuhan. Ha? Dan merah putih dililit bak takue jih. Tapi mantong dipeugah awaknyan adalah peujuang. Nyoe keuh harôh ék neupaham. Soe nyang peugah-peugah nyan? Teuntu ureuëng nyang dibiayai oleh ureuëng nyan. Ureuëng nyang dijok kupi, dijok rukok, dijok harapan, nyan keuh ureuëng-ureuëng nyan nyang akan bela. Teuntée keu geutanyoe nyang meujalankan dalam peujuangan nyang suci nyoe, nyang mulia nyoe, akan dimita cara, difitnah, ditudoh deungon segala macam, seumoga geutanyoe beuleumoh keukuatan tanyoe. Tapi Allah na nyang meujaga geutanyoe. Asal tajalankan keubeunaran, asal tabela keubeunaran, maka hak nyoe akan meunang, akan talu keubatilan bak saboh saat. Lagée nyan mantong, lôn lakée meuáh apabila na kureueng dan salah, lôn manusia biasa. Apabila na salah dan keusilapan, lôn lakée meuáh. Meunan cit ureuëng-ureuëng droeneuh nyang hana pri-pri neutudoh, neufitnah, neulakée poh watée ka di likot lôn, teutab kana droeneuh gohlom troh jaroe bak muka lôn, teutab lôn peumeuáh keupada ureuëng droeneuh. Seumoga droeneuh beuna sadar, beujeuet saboh bansa nyang beutôi-beutôi karakter bansa Aceh meunan dikeue, meunan di likot. Bék jeuet keu bansa lamiet, laén dikeue, laén di likot. Lagée nyan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.